shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw nsen lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng, ngwipyaw hkam kaja, mying ngwi simsa ai chyeju hkam la lu mi ga law. Dai ni June shata 23 ya, laban pat 2 ya shani re, Jinghpaw shata 3 ta 9 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hpe hti sumru la ai hpang, nawku hpung labau lam hte buga ndau lamang hpe hkap madat la lu nna, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe na la lu na ga ai. Ya Karai Kasang a mungga hti sumru la nga ga. Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte laika daw kaba 7, daw kaji 6 hte 12 kaw na 14 hta na rai nga ai. Chyoi pra ai arai gwi ni hpe hkum jaw mu, nanhte a kachyi ni hpe mung, wa ni a man e hkum kabai jaw mu. Shing di yang, dai dusat ni gaw, dai chyoi pra ai arai ni hpe kabye kau nna, nanhte hpe nhtang kawa na ma ai. Masha ni nanhte hpe galaw na hpe, nanhte ra sharawng ai hte maren, nanhte mung shanhte hpe galaw ya mu. Dai gaw, jep ai hkan sa tara hte myihtoi ni a ga rai nga ai. Gyip ai chyinghka hku shang mu, kaning rai nme law, hten bya ai de jashawn dat ai chyinghka gaw tam lada nna, dai hku shang wa ai ni law la ma ai. Asak hkrung lu ai de hkrang ai chyinghka gaw gade she gyip kyeng nna, dai hpe tam ai ni n law la ai. Hkristu hta tsawm ai nu wa hpunau ni, dai ni na jat chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi, chyoi pra ai arai hpe n gawn n sawn hkum di, bai gyip ai chyinghka lam ni hpe na la lu ga ai. Madu Yesu gaw anhte a tengman ai tara ni hpe kaning re ai aten hta e grau ginhka nna, kaga masha ni hpe mung hkungga lara matsan dum ai hte matut mahkai chye na rai nga ai. Anhte shada da, tsun shaga matut mahkai ai lam ni hta mung, nyan a tsam marai, hpaji ra ai ni a ntsa, sung lang lu na matu tsaw shaga nga ai. Anhte a shani shagu sak hkrung nga sa ten hta e, anhte gaw kaga masha ni hte gara hku matut mahkai tsun shaga sa wa ai lam hpe sumru yu na matu, hkan sa ra ai rip kawp tara ni madi madun ya nga ai. Ndai gaw, anhte shada da tsun shaga matut mahkai hkat ai lam hta, hkungga lara lam, matsan dum lama lam hte nyan hpaji a ahkyak ai lam hpe sharin ya ai nan re. Ndai ja hte bung ai tara lam ni hpe hkan sa ai gaw, anhte a galaw sa ai lam ni mahkra hpe lam madun ya hte, grau grau chye na hkuhkau wa ai a marang e, tsawra matsan dum lama ai lam ni grau ngang kang wa ai. Shing rai, anhte a makau grup yin ni hta e mung, shada chye na myit tau ya ai, grau nna karum shingtau chye ai, rau jawm pawng nga pra sa lu ai uhpung uhpawng hpe gaw gap sa wa lu ai rai nga ai. Ya matut nna, Mama Mary John Malai Lu Mai shana ya na, nawku hpung a labau lam hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai, shiga hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni, ya, nawku hpung a labau lam hpe tsun kanleng ya na, dan lamang bai du wa sai hte rau, ndai lamang hta e, san pra ai Thomas a lam hpe tsun kanleng ya na nngai. San pra ai Thomas gaw, makam masham a majaw sat kau hkrum ai, makam masham ninghkring kasa langai mi rai nga ai. Ndai kasa Thomas gaw, dum nta hpe gaw gap ai ni laksan kamhpa lu ai san pra ai kasa langai mi nan mung rai nga ai. Shi gaw Galile ginwang kaw na shagrit shanem myit kaba ai masha langai mi rai nga ai. Madu Yesu wudang ntsa e jawn ai si hkrum ai hpang, shi gaw kaga kasa ni hte arau n nga ang ai aten hta, Madu Yesu bai hkrung rawt sai, nga nna tsun dan ai hpe shi n kam kau wu ai. Dai majaw, ndai mabyin ni a majaw, shi hpe aloi sha n kam hkraw ai Thomas, English ga hku Doubting Thomas, nga nna shi hpe amying shingteng shamying kau hkrum ai rai nga ai. Dai majaw, ndai mabyin a hpang bat mi na ai shaloi, Thomas gaw kaga kasa ni hte arau nga nga yang, Madu Yesu lang mi bai dan pru ai. Thomas hpe Yesu gaw shi hpe kam na matu shi a garep kaw layung hpe jashawn na tsun wu ai. Yesu matsun ai hpe Thomas hkan galaw ngut ai hte, lang ta, nye a Madu, nye a Karai Kasang, nga nna shi a kamsham myit hte shi tsun ai. Shaloi Yesu gaw, Thomas e, nang mu lu nna kam ndai, n mu lu tim kamsham ai ni gaw a lu ma ai. Yawhan a laika daw kaba 21, daw kaji 24 hte 29 hta e ning nga nna ka da ai rai nga ai. Ya, dai ni du hkra matsun hkai hkrat wa ai labau hta, Pentecost poi hpang, kasa Thomas hpe mayam shatai nna, India mung na Gundafo mying ai hkawhkam kaw dut jaw kau ai nga nna ka da nga ai. Kasa Thomas dum nta gaw gap ai lam hta ningtawn ai lam hpe mung chye lu ai shaloi, dai hkawhkam wa gaw shi hpe grai hkyik ai hkawhkam hkaw langai mi shachyaw shangun ai, nga nna ka da nga ai. Kasa Thomas gaw hkawhkam n nga ai shaloi, dai hkaw gap na matu, jaw ai ja gumhpraw ni, matsan masha ni hpe garan gam jaw kau kau rai nga ai. Hkrun lam kaw nna hkawhkam wa bai wa ai shaloi, shi lit shatsam tawn da ai hkawhkam hkaw mu mayu ai nga ai. Shaloi kasa Thomas gaw, Hkawhkam wa e, hkaw dai hpe ya yang nang garai n mu lu ai, ndai mungkan ga hpe nang kau da ai hpang she nang wa mu lu na rai ndai, nga nna bai htan ya ai. Shing rai, hkawhkam Gawdafaw gaw nau pawt nna kasa Thomas hpe jahkrung wan kaw kakang kau maw ai. Shaloi hkawhkam a kahpu gaw hkawhkam hpe, Hkawhkam wa e, na a matu sumsing ja mungdan kaw Thomas gap tawn ai hkaw hpe ngai shingran mu da ni ai, nga nna tsun nu ai. Dai majaw, hkawhkam Gawdafaw gaw Thomas hpe shalawt kau ai sha n-ga, hkawhkam hkum nan hte shi a masha law law wa kashing kamun sakramentu hpe hkam la nna, Karai Kasang a nhtoi hte shang wa let makam masham hpe dai ten kaw nna hkap la sai rai nga ai. Kasa Thomas gaw India mung ting hta tara mungga hkaw hkawm ai aten gade n na yang, kasa Thomas hte hkawhkam Mazadi a lapran manghkang kaba pru wa ai. Hkawhkam Mazadi gaw shi a madu jan hpe kasa Thomas makam masham de woi gale la ai majaw, kawng ntsa kaw Thomas hpe baw htau sat kau ai lam labau hta ka da nga ai re. Shing rai, san pra ai Thomas a shingtu labau hte seng ai mabyin mara lam ni hpe ndai kaw naw jahkring sai law. Ya matut nna, Sara Yawhan Nhkrai Mung Hkrang shana ya na, buga ndau lamang hpe hkap madat la lu na ga ai law. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta gaw, Mangwunji lawk langai kaw shanu nga ai Teresa Dashi Hkawn Ra gaw, ya ten hta tsan ai de ja gumhpraw tam taw nga ai mare buga shara shagu na ramma shaji shajang sha ni hpe shang n-ga, dinghku num dinghku kawa la ni hpe mung sadi saga let ngwipyaw hkam ja ai hte, tinang lu da ai ja gumhpraw ni hpe Karai Kasang hpe alu jaw ai lam ni hta e mung shakut ga, ja gumhpraw tam ai lam hta mung shakut nna hkawm sa ga, bai lai wa sai, Ebri shata 14, 15 hta e anhte Manmaw Sara Daw Ginwang, San Patrick sara ninghtawn kata hta anhte kanu numhpa hpung ni hpe i shadum jahprang hpaji jaw ya sai, Chyum laika hte makam masham lam hpe sharin ya lai wa sai, mama nang bawk hte kanu kawa hte ningbaw ningla hpaji hpe sharin ya sai, Sarama Htoi Nu Awng, hkamja lam hte seng ai, tsun dan ya sai Sara Wun Tang Wun gaw, anhte hpe i myit galu galang hte lahkawng ya tup sa sharin sa tsun ya sai a marang e, grau nna Karai Kasang laklai shaman chyeju jaw ya u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Lashu Loi Hkam Jau Ginwang, Namhkai Na Leng kaw nga nna, ya ten Miwa mung, Sak Hkung Yin Chyang Jau Aseng, Leng Haw kaw du taw nga ai, Tina Jangmaw Roi Myaw gaw, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai. RVA de laika n lu ga timung, shani shagu RVA hpe shapoi ya ai lamang ni hpe hkap madat la lu nna, shalai ya magam gun ni hpe mung grai chyeju kaba sai. Prat dingsa agring nga u ga, akyu hpyi ya nngai law. RVA madat nna nye a prat hpe e shading sharai la let, prat hpe gawgap nga ai RVA gaw ngai a sara kaba, ngai hpe hpaji jaw ya ai, ngai a ninghtoi tai ya nga ai, ngai a makam masham lam madun ai, ngai a dinghku hpe gring shangun ai, n chye n chyang ai hpe shani shagu chye na wa hkra sharin ya ai, anhte a mungkan ga masha yawng hpe mung ninghtoi tai ya u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Mung Yin Jau Ginwang, Belu, Sara Gaiwang, Belu Awng Me kaw shanu nga ai Joseph Maran Ladoi gaw, RVA magam dap de n matut mahkai ai grai na mat wa sai, rai timung, wa jau mama, sara sara num ni shapoi ya nga ai lamang ni hpe gaw madat nga ai lam hpe shana let, RVA magam gun ni ngwipyaw nga u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai. Myitkyina Sasana Skurem wa Sara Daw John Mungwan Lasam ngwipyaw hkam ja ai hte sasana magam lam hpe woi wan woi sa lu u ga matu hte akyu hpyi karum ya dat ai. Bai nna, Mung Yin Jau Ginwang up wa jau paw, Nbau Zaw Lat ngwipyaw hkam ja nga u ga, asak galu ngwipyaw ai hte sasana lam hta gun hpai lu u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Nmawk Jau Ginwang Goi Kahtawng Zaibru Yang kaw shanu nga nna, ya sumtsan kaw du taw nga ai Francisca Jangma Bawk Ja gaw, hkam la lu sai chyeju ni mahkra a matu Wa Karai Kasang hpe chyeju dum nngai. Manmaw Kuku Daw hta nga nna, mung masa a majaw laiza kaw bai wa htawt shanu nga ai Dim Sara Jangma Tang Gun hte, Nu Dim Lahtaw Dashi Lu Ja dum nta masha ni yawng a ntsa, Wa Karai Kasang galoi mung bau sim makawp maga ya u ga, ngwipyaw hkam ja asak galu ai chyeju hkam la lu u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya madun na, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shadang galaung sungkyi mahkawn dai, sagu ni a hkrap nsen ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Sawbung mare kaw nga lai wa nna, ya Loi Je kaw shanu nga ai Rosalin Labya Bawk Htoi kaw nna, myi dum nga ai ya ten hta Hpakan kaw shanu nga ai Wa Bawk Labya Naw kun dinghku dum nta masha ni yawng, ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, laksan myit dum let kyu hpyi shakram dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Nmawk Jau Ginwang Goi Kahtawng Zaibru Yang kaw nga nna, ya Laiza kaw du taw nga ai Lucia Labang Ja Seng Pan kaw nna, Wa Labang Tu Ja hte Nu Francisca Jangma Bawk Ja, ngwipyaw hkam kaja asak galu nga u ga hte, matut nna mung, an nau ni hpe woi zinlum lu ga, ngai kasha marit myit dum let, nu yen wa laksan hkap madat la lu mu ga matu, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Prang Kadung Jau Ginwang, Loi Ying mare hta nga lai wa nna, ya hpyen majan a majaw, Panghkak Jau Aseng, Loi Je Seng Ja RC Camp kaw shanu nga ai, Jan Madalena Gaw Lu Kaw Yawng kaw nna, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn let, RVA magam gun ni hte RVA shiga hpe hkap madat n-gun jaw nga ai ni yawng, ngwipyaw hkam kaja wunli lu ga ngu, kyu hpyi shakram dat ai hte, Wa Jau Joseph Gaw Lu Gam, asak kaba sai rai tim, Wa Karai Kasang a magam lam hta ngwipyaw hkam kaja ai hte gun hpai hkawm sa nga lu ga ngu, kyu hpyi karum ya dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Myitdaji Jau Ginwang, Shipyita Lawk kaw shanu nga ai Shadang John Htingnu Awng Lat kaw nna, Karai Kasang a hkrung nga ai mungga hkaw tsun gat hkai ai, Karai magam hta ap nawng nga ai Wa Sara Byin Liyu 14 hte rau, mungkan ting na Kadine ni, sara taw ni, wa jau ni, mama ni, tara hkaw sara sara num ni yawng, Karai a magam hta san seng san pra ai hte, prat tup jaw lup kangka sadi dung let, gun hpai nga lu mu ga matu, kyu hpyi karum ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Shadang John Htingnu Awng Lat hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, sagu ni a hkrap nsen ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Asak hta shi grau tsawra. Yubak lu ai ni a jinghku tai ya, hten za masai salum hpe shi yan si ya, sagu ram wa, sagu ni hpe asak hta shi grau tsawra. Dai ni mungkan hta sagu ram masu ni hpring jat wa, shan hpe sha na, sau hpe shaw da, n rut n ra du hkra kawa, sagu ni a hkrap nsen wa, mungkan nsa hta hpring jat sai, sagu ram wa, kau da sai kun i le, sagu ni nang hpe marin le la nga. Sumhtum ai sara de mi pat let dun sa, htani htana ngarai, shi a wa shara masu ai wa, sagu ni hpe lam shadan jaw let, lam woi ai wa. Dai ni mungkan hta, sagu ram masu ni hpring jat wa, shan hpe sha na, sau hpe shaw da, n rut n ra du hkra kawa, sagu ni a hkrap nsen wa, mungkan nsa hta hpring jat sai, sagu ram wa, kau da sai kun i le, sagu ni nang hpe marin e la nga. Wi ai hta hkying kau de dun let woi sa, zalali sawm ai, udat shara de sa, sagu ram wa, sagu ni hpe asak hta shi grau tsawra. Dai ni mungkan hta, sagu ram masu ni hpring jat wa, shan hpe sha na, sau hpe shaw da, n rut n ra du hkra kawa, sagu ni a hkrap nsen wa, mungkan nsa hta hpring jat sai, sagu ram wa, kau da sai kun i le, sagu ni nang hpe marin le la nga. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai, RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.